Witajcie, mamy wtórkreno, a ja wrócę do nagrywania. Ja wiem, jak odzysu wezrza jak... Wiem, że łebzerają miedzece i nie mogę gadać tak głośno, ale no ja wezrze jak tak gówna, no ja tak wezrze. No. Ale ja zaraz pójdę sam kąpać i ty co zrobię ta pyta. Łybleka sam strójka siepści, no i będę wezrzec. Reno przejechali górole i będziemy nagrywać klip do trzeci pieśni kasiepskie, góralskie płelści. W tej pieśni będzie też rap, wówczas raper Edzio, płelski. Łabucimy co to będzie, to nie będzie ani folk, ani disco polo, to będzie taci ala reggae, ala rap. Ja sama nie wiem jak to nazwać. Ale myślę, że to jest coś do młodych. Na fajn bebeło, ale łabucimy. No nic, ja idę sam się kływać, a wam życzę belnego dnia. Ja jem prawie fertych i świartych i młega nic. Nagrywamy w Chmielnie, zaczynamy nagrywać w Chmielnie, ty będziemy jechać do Sławków, gmina Somonino, ty do Głerauncie, no, może Łestrze, całe bucimy jak bardzo z wiodrem, no i mamy tyś no, że nam się uda nagrać jedną scenę w gminie Chmielna przy tacim Jezurze, ale wiodro jest tak lechy, że jaś strach więc buten, no ale łabucimy. Z tym sprzętem jest tak, że ja są zdrze... Tam jest zdrze, a muszę zdrzeć stół. Ale ja się doch muszę nauczyć, musicie mnie wybycieć. Co jest piękny głę. To prawda. Ty gościu. Jeszcze szczekał po głowie. Góry pokonam, Wisłę przepłynę dla ciebie znóż. Górul na Kasiebach. Możesz pozdrowić Kasiebów. Pozdrawiam z Płocamiczkiego z Okopanego. Przyjechaliśmy tu zrobić dla was coś nowego. Uwidzicie niedługo. Piękno. Tak, ale mi się wydaje, że to jest instrument jakiś, a nie woda. Witajcie Kasiebsku, influencerka. Ja jem nazut. Ładnie, no ładnie, bardzo ładne to wiesz, te czerwone. Mam peżna za wielodzi strójka siepści i wezrza jak łam. Jeszcze mocniejsze, a to sportowy chociaż na zawodów wziąłem. To się nazywa hakamora. Na dwa? Na dwa. Troszkę dużo, sypnąłem na dwa, także na jedno, także na dwa. Jak to się u was w ogóle nazywa? Tylko dobrze ściągnąć majtki, bo potem domu nie wiecie. Góralowi trzeba dać. Znowu. Pójdź tu! Jo tabakę tak, jo to tabaką. Józek jest... I dawaj siekierkę. Mam ci bagę. A, fajne to. Na drugą dziurę? Chodźcie. No i ta jest bardzo delikatna. A fajne, że taką... Teraz powiedzcie mi, różnicę między Śmiało. Polakiem a Tabaczkiem. Ja No dziękuję. śmiało, śmiało. Ledzec na górą. Muzia, pozdrów fanów Kasiepści influencerci. Nagadaj coś. Witajcie, dzisiaj prawie u mnie doma. Górole pojechali w górę. Klip jest nakręcony, ale wiodro było tak lechy, że my nie wiemy, co stygłe bądze. Choć mamy taką nadzieję, że choć też nas udało, ale łabucimy. A dzisiaj była w swojej gminie, w gminie Przodkłewie, i miała płatkani z wójtem na jej gminę w Przodkłewie. I jojem baro roty, że gmina Przodkłewie będzie moim patronem w nowym projekcie tyś Kasiepścim, ciasto Kasiepścim. Bo ja nie chcę już robić disco polo, to nie jedlimy się ja na to, ale będę robić coś bardzo podobnego, ale no pewnie inaczej. Do uzdrzeni, do uciecy Kasiepsku influencerka. Kasiepsku influencerka wrócę do akcji.